Aphrangsi labangso channel along kelang arat do-an aphan sitame kardom pajirlo lapen labangso channel along members kedo do-an lapen neliphan nang support atum aphan an sitame kardom pajirlo, kardom. Lasi don atum, pini a video a topic abang ke lalo, nangtum YouTuber lo pulote category kosonsi choice nangji, halaso category along kosonsi video upload nangji, laso category along lason a video kosonsi upload nangji, labangso aputhak le pini chingki chethan pon lonang. Lasi don atum, aphrangsi nanglitum aphan isi nangchiningrilo, video jongsi langmesen pulote like pi tha, channel along jongsi akimi pulote subscribe tha lapen jirpi jirpo aphan share tha, tangte pangcheng pon lonang. Lasi don atum, lalo nangli isi YouTuber mate YouTube channel khulile aphrang isi category choice nangji, halaso category along halason a video si upload ver nangji. Anlote bang channel along sitame recommend dampo lapen watch time ta do-opo. Lasonlo je nangli category jongsi choice chelo pute kosonlo lake. Nangli category jongsi choice che pulote recommend damdelo bang along, recommendation avelo lapen konat pen tong labangso video abang le bang chininedetpo hala YouTube company atum abang. Anke nangli video recommend avelo, views avelo. Anke views jongsi avelo pulote kosonsi subscriber batpo mati lalo. Lasi category abang choice vek nangji. Nangli jongsi funny video lahai upload pulote labang ke entertainment a category abangsi choice nangpo lapen nangli jongsi konane personal vlog nane jui damdam pulote labang ke personal vlog si select nangpo lapen neli ason thakthak nangli ta isi dialogue, special lecture chot mate ason ason kethan pulote labang ke nanglitum sitame chinilo. Education abangsi, educational category abangsi choice nangpo. Haladak category dopik, business aphan ta do mate educational ta do, anke lapen personal vlog, entertainment lapuson do, music mate pipine acting lason son do. Haladak choice nangpo koso a category alongsi koso content ma labang nanglitum matha pame nangji channel khulile aphrang. Lasi non nanglitum sitame video upload bomlo pulote chechek damtha Chrome browser along damra, haladak YouTube Studio search non, haladak nangli mena channel along login non, haladak setting doji, setting along chechek dam non nangli channel koso category si do ma lapen nangli koso video si upload bom ma, koson a content ma. Nangli jongsi mo pen nangthanlo funny video upload pulote haladak abang ke entertainment le choice non lapen special dialogue pine ne kethan pulote labang ke educational lapen motivational pulote educational a category le choice non lapen konane kedam trips lahai hui pulote nangli haladak personal vlog le choice non. Lasonlo pulote nangli views ta long-opo lapen nangli channel bang along ba nangli video bang channel along recommendation dampo, bang atum interesting pen click po, anke nangli sitame asap o joi muchotpo. Lasi non sitame nanglitum chechek non, anke select pame non category abang. Laso a setting aphuthak nanglitum jongsi thekthe mate chini tungduk pulote screen recorder pen nangpaklang nangji pulote comments along nangthan non. Neli nanglitum aphan live proof mate screen recorder pen screen vandetsi nanglitum aphan paklangpo je ladaksi select nangji, lasonsi select nangji pu. Lasi laso video kelangji aphan nanglitum sitame comments nangpi non, jongsi lason nangji pulote, ako nangne pulote la neli nangthan pen le asap chini noi. Lasi don atum, nanglitum asap o chinilo pusi ningthelo. Lasi pini a video lapu-ansi kangtonlo, dome thangme, kurvangthu, kardom.